sij hawm uas Nuj Zaj rov qab xeev los lawm, tau ua rau Dej Nag thiab txiv huab tais Zaj Dawb nkawd zoo siab heev li. Dej Nag thiaj li hais tias, Tub qaum ntuj, koj twb hnov lawm los? Koj puas paub hais tias koj ua rau kuv txhawj heev li? Kuv ntshai tsam koj tsis sawv rov qab los lawm. Kuv ntshai tsam koj tseg kuv nyob ib leeg rau hauv lub ntiaj teb no. Txawm lub ntiaj teb no yuav loj thiab dav zoo nkauj npaum li cas, los yog hais tias tsis muaj koj lawm, ces kuv yeej tsis paub ua neeg nyob thiab. Thaum Dej Nag hais li ntawd tag, Nuj Zaj thiaj li teb rau Dej Nag hais tias, Ua tsaug qhov uas koj tseem txhawj thiab pab cawm kuv. Yog hais tias tsis muaj txiv huab tais Zaj Dawb neb pab kuv ces ntshe kuv twb tuag lawm. Txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li teb hais tias, Me tub, tsis txhob ua tsaug mog. Tus tsim nyog ua tsaug mas yog kuv. Ua tsaug qhov uas koj pab kuv. Yog hais tias tsis muaj koj pab kuv ces ntshe kuv twb tuag, thiab lub teb lub chaw twb poob rau ob txiv tub zaj dub ntawd lawm. Yav tag dhau los thov koj zam lub txim rau kuv thiab nawb, qhov uas kuv saib tsis taus nej tib neeg yaj ceeb thiab koj. Ces Nuj Zaj thiaj li teb hais tias, Tsis ua cas txiv huab tais Zaj Dawb. Yav tag dhau los ces cia nws dhau mus. Yav tag dhau los ntawd tsuas yog kev tsis sib nkag siab thiab nkag siab yuam kev xwb. Lub neej tiag yog hnov mus lawm yav tom ntej. Txij no mus peb mam li ua twb zoo saib ua twb zoo sib hais, es peb thiaj li tsis raug neeg phem dag zoo li yav tas los. Ces thaum uas lawv twb sib sib tham ob peb nyuag lo li ntawd tag, txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li txawm hais tias, Tsam no los lig lawm thiab, yog li ntawd me tub, peb rov lawm rau hauv vaj loog es muaj dab tsi los peb mam li mus sib tham rau hauv ntxiv. Ces lawv sawv daws mam li nqis zom zaws rov qab rau hauv txiv huab tais Zaj Dawb vaj loog lawm. Thaum Nuj Zaj twb mus nrog lawv nyob tau ob peb hnub rau hauv, ua cas Dej Nag saib zoo nkaus li Nuj Zaj pheej nyuaj nyuaj siab thiab tsis muaj kev kaj siab li. Ces Dej Nag thiaj li hais tias, Tub qaum ntuj, puas yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi, cas kuv saib zoo nkaus li koj tsis kaj siab li? Yog hais tias koj muaj kev nyuaj siab dab tsi no thov koj qhia rau kuv thiab, yam twg kuv pab tau koj los kuv yeej txaus siab yuav pab koj. Ces Nuj Zaj thiaj li txawm teb rau Dej Nag hais tias, Dej Nag, tsis muaj dab tsi thiab os, tab sis mas twb yog kuv rov qab nco tau yav tag los lawm. Kuv nco tau hais tias kuv tus kheej yog leej twg tiag, thiab kuv lub npe tiag tiag hu li cas. Kuv rov qab nco tau kuv niam kuv txiv, kuv nco tau kuv tus tij laug, nco tau tej kwv tij neej tsa nyob yav ntuj qub qab, thiab nco tau hais tias yog ua li cas kuv ho los mus nyob tau rau nram lub zos Suav nrad. Yog li ua rau kuv nco nco txog kuv niam kuv txiv thiab kuv tus tij laug, es kuv thiaj li nyuaj nyuaj siab xwb os. Thaum lub sij hawm uas tus tub huab tais zaj dub ua lub khaub lig cua dej loj loj ntawd muab Nuj Zaj ntsawj los mus nto plaws rau saum nqhuab, ces thiaj li ua rau Nuj Zaj rov qab nco tau yav tag los, nco tau Nuj Zaj tus kheej, hais tias tos Nuj Zaj ho los mus nyob tau rau nram lub zos Suav nrad no los, vim yog Nyiaj Tsa thiab Nyiaj Vwm nkawd tau muab Nuj Zaj pov rau dej tshoob los mus. Ces Nuj Zaj thiaj li hais ntxiv hais tias, Dej Nag, kuv nco tau kuv lub npe lawm. Kuv lub npe uas kuv niam thiab kuv txiv nkawd tis rau kuv hu hais tias Nuj Zaj. Tab sis tshuav ib qho kuv tsis paub tias yog vim li cas, lub sij hawm ntawd kuv twb raug Nyiaj Tsa thiab Nyiaj Vwm nkawd xuas hlua coj los mus khi thiab pav kuv tas lawm, es kuv raug dej tshoob los mus deb npaum li ntawd, yog vim li cas kuv ho tsis tau tuag? Thaum uas Nuj Zaj hais li ntawd tag, ces Dej Nag thiaj li teb rau Nuj Zaj hais tias, Nuj Zaj, yog hais tias kuv qhia dab tsi rau koj no, koj puas yuav xav li cas thiab koj puas yuav ntseeg kuv? Ces Nuj Zaj thiaj li hais tias, Koj muaj dab tsi yuav qhia rau kuv os? Kuv yeej tsis xav li cas rau koj li. Thaum uas Nuj Zaj teb li ntawd tag, ces Dej Nag thiaj li txawm hais tias, Tsib lub xyoo uas dhau los mus ntawd, txawm nyob los muaj ib hnub, hnub ntawd yog ib hnub uas tshav tshav ntuj tas zog, lub qab ntuj mas zoo nkauj tshaj plaws, qab ntuj xiav lus. Ces kuv txawm tawm tuaj mus ncig ziab tshav ua si, no kuv tau pom muaj ib tug neeg raug dej tshoob los mus, kuv thiaj li los mus saib seb yog leej twg. Thaum kuv los mus txog no yog ib tug me nyuam tub hluas ntxim hlub thiab zoo nraug heev, tab sis mas tus me nyuam tub hluas ntawd twb tau poob dej thiab tuag lawm. Ces kuv thiaj li tau coj tus me nyuam tub hluas ntawd mus rau tim ntug dej, thiab yuav nrhiav txoj hau kev pab kom tau nws ciaj rov qab los. Kuv yeej paub zoo lawm hais tias tsuas muaj tib txoj hau kev xwb, uas yuav tsum mus nyiag kom tau kuv txiv tsob tshuaj kuab muaj tsuas coj tuaj cawm nws, mas nws thiaj li yuav rov qab muaj txoj sia los mus yog neeg dua ib zaug ntxiv. Ces thaum ntawd kuv thiaj li txiav txim siab nqis los mus nyiag kuv txiv tsob tshuaj kuab muaj tsuas. Thaum kuv nyiag tau tuaj lawm, kuv thiaj li coj tuaj cawm tus me nyuam tub ntawd, thiaj li tau ua rau nws rov qab muaj txoj sia los mus yog neeg dua ib zaug ntxiv. Tab sis kuv yeej paub lawm hais tias nws yuav nrog tsis tau peb nyob rau ntawm no. Yog li ntawd kuv thiaj li txiav txim siab muab nws coj nqis mus rau pem nram qab deg uas yog mus ze rau ntawm ib lub me nyuam zos Suav lawm. Kuv paub hais tias thaj chaw uas kuv tab tom mus txog ntawd ces yeej muaj tib neeg tuaj txog lawm thiab. Yog li kuv thiaj li tau muab tus me nyuam tub hluas ntawd coj mus tso pw rau ntawm ib lub pob zeb. Tab sis mas hnub ntawd yog ib hnub uas pos huab heev, ces kuv thiaj li taws tau ib teg tsau, txhawm rau qhov kom thaum cov niam txiv laj mej pej xeem sawv daws tuaj nrhiav noj nrhiav haus, es lawv pom tes tsau ntawd, lawv thiaj li yuav los mus pab tau tus neeg kuv hlub. Thaum Dej Nag hais li ntawd tag nrho, nws tig los mus saib ua cas Nuj Zaj quaj ua kua muag poob dawb vog. Nuj Zaj thiaj li txawm rub rhe Dej Nag los mus puag kiag rau ntawm xub ntiag, thiab hais rau Dej Nag hais tias, Dej Nag, ua cas koj lub siab yuav zoo ua luaj? Yog tsis muaj koj ces ntshe twb tsis muaj kuv nyob rau niaj hnub niam no lawm. Kuv yeej paub hais tias yuav tsum muaj ib tug neeg twg cawm kuv, es kuv poob tus dej loj npaum li ntawd thiab kuv tus kheej los raug pav tes taw tas lawm, kuv thiaj li tsis tuag. Kuv xav tsis txog hais tias koj yuav yog tus neeg uas pab cawm kuv txoj sia ntawd li. Dej Nag, koj yog ib tug poj niam uas zoo heev. Ntshe tag tiam neej no los kuv yeej pauj tsis tau koj tus txiaj ntsig txiaj ntsha rov qab. Yog li ntawd kuv thov cog lus rau koj hais tias, kuv yuav thov muab kuv txoj sia los mus tiv thaiv koj kom txog hnub uas tsis muaj kuv nyob rau lub ntiaj teb no lawm. Lub sij hawm no tau ua rau Nuj Zaj zoo siab heev, tsis muaj ib yam dab tsi yuav pauv tau. Thaum uas nws paub hais tias tus poj niam uas nws ib txwm nyiam ib txwm hlub, ces txawm yog tus uas pab tau nws txoj sia ciaj rov qab los mus yog neeg dua ib zaug ntxiv ntag. Yog li no ua rau Nuj Zaj zoo siab tsis txawj tag, zoo siab tas los zoo siab dua thiab, tsis quaj los kua muag yeej poob dawb vog li. Ces thaum Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd sib sib tham ib nyuag pliag li ntawd tas, nkawd ob leeg mam li rov qab los mus rau hauv tsev. No tab tom tus txiv huab tais zaj dawb tso neeg los mus raws Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd kom los mus ntsib nws. Thaum uas Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd ncaj qha los mus txog ntua rau pem tus txiv huab tais zaj dawb lawm, Nuj Zaj nkawd thiaj hais tias, Txiv huab tais, koj muaj dab tsi xav ntsib wb os? Ces txiv huab tais zaj dawb thiaj li tau hais rau Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd hais tias, Neb los zaum lawm pem no, kuv muaj lus xav nrog neb tham. Txiv huab tais zaj dawb thiaj li hais ntxiv hais tias, Kuv paub lawm hais tias ob txiv tub zaj dub ntawd nkawd yeej tsis tso peb tseg li. Yog hnub twg txiv huab tais zaj dub zoo tu qab, ces nkawd yuav tsum coj tub rog rov qab tuaj tawm tsam ua tsov ua rog nrog peb dua xwb ntag. Yog li kuv xav hais tias cheem thaum uas txiv huab tais zaj dub nws tseem mus kho nws tus kheej lawm, ces kuv yuav tso cov tub rog mus sau cov niam txiv laj mej pej xeem, cov txiv tsev uas ntxim tseem muaj zog ua tau tub rog ntawd los mus ua tub rog no. Es seb neb ob tug me nyuam ne, neb ho xav li cas? Neb ho puas pom zoo li qhov uas kuv xav ntawd thiab? Ces Dej Nag thiaj li tau teb rau txiv huab tais zaj dawb hais tias, Kuv txiv, qhov uas koj hais los ko yeej zoo kawg thiab. Tab sis raws li kuv saib lawm, cov niam txiv laj mej pej xeem uas nyob rau ntawm peb lub zos no tsuas yog tib co txiv tsev laus laus lawm xwb. Txawm hais tias peb yuav mus coj tau lawv los ua tub rog los lawv yeej tsis muaj lub dag zog yuav los mus tawm tsam nrog txiv huab tais zaj dub cov tub rog lawm. Ces thaum Dej Nag hais li ntawd tag, tau ua rau nws txiv nyuaj siab heev, vim yog hais tias yeej muaj tseeb li qhov uas Dej Nag tau hais los mus ntawd lawm. Ces Nuj Zaj thiaj li hais tias, Txiv huab tais zaj dawb, uas yog li ntawd no puas yuav muaj lwm txoj hauv kev lawm? Ces txiv huab tais zaj dawb thiaj li txawm xav xav ib nyuag pliag, nws thiaj li teb rau Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd hais tias, Tshuav ib txoj hauv kev thiab, tab sis mas txoj hauv kev no yog ib qho uas nyuaj heev, thiab peb los yog zaj xwb ntshe peb yuav ua tsis tau. Ces Nuj Zaj thiaj li hais tias, Txiv huab tais zaj dawb, uas yog li no txoj hauv kev ko yog dab tsi? Koj sim tham qhia rau kuv seb ntxim kuv ua puas tau. Ces txiv huab tais zaj dawb thiaj li hais tias, Yog yuav kom peb tawm tsam yeej ob txiv tub zaj dub ntawd, mas peb yuav tsum muaj rab ntaj tooj dub. Rab ntaj tooj dub ntawd yog ib rab uas muaj zog muaj hwv huaj thiab muaj hwv cheej kawg nkaus. Tab sis mas peb cov zaj tsis muaj tsab peev xwm yuav los mus siv tau rab ntaj tooj dub ntawd, yuav tsum yog tib neeg yaj ceeb xwb mas thiaj li yuav siv tau. Thiab rab ntaj tooj dub ntawd los nws muaj tswv lawm. Txoj ncauj ke uas yuav mus kom txog rau ntawm rab ntaj tooj dub ntawd los muaj dab coob heev. Yog yuav mus nqa kom tau rab ntaj tooj dub ntawd los mus pab peb, mas tsis yog ib qho uas yooj yim kiag li. Ces thaum tus txiv huab tais zaj dawb hais li ntawd tag, Nuj Zaj thiaj li xav xav ib nyuag pliag, nws thiaj li hais rau txiv huab tais zaj dawb hais tias, Txiv huab tais, uas yog li ntawd no rab ntaj tooj dub ntawd nyob rau qhov twg tiag? Thiab txawm li cas los kuv yuav tsum mus nqa kom tau rab ntaj tooj dub ntawd los mus pab peb xwb. Ces txiv huab tais zaj dawb thiaj li teb hais tias, Me tub Nuj Zaj, Rab ntaj tooj dub ntawd nyob rau sab qaum teb pem lub tsev hauj sam tooj dub. Tus tswv ntawm rab ntaj tooj dub ntawd yog tus xib fwb hauj sam laus. Tab sis mas lub sij hawm no, tus xib fwb hauj sam ntawd nws rhais los mus yog ib tug dab puav uas phem thiab tsiv heev, muaj txuj ci kawg nkaus li. Yeej muaj coob leej ntau tus xav tau rab ntaj tooj dub ntawd, tab sis yeej tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm mus nqa tau li. Cov lawv mus txog rau pem ces yeej raug tus yawg hauj sam los yog tus dab puav ntawd muab tua tuag tas, tsis muaj ib tug dim rov qab los mus li lawm. Thiab tsis tas li, txoj ncauj ke uas yuav mus kom txog rau pem lub tsev hauj sam tooj dub pem, mas yuav tau tawm tsam kom yeej ob tug dab phem thiaj li yuav mus tau txog rau pem lub tsev hauj sam tooj dub pem. Thawj tug ces yog tus dab hluav taws muaj plaub sab tes nyob rau ntawm lub roob hluav taws. Ho tus thib ob ces yog tus dab pob zeb uas muaj ib lub qhov muag nyob rau ntawm tiaj pob zeb dub. Ob tug dab no yog ob tug dab phem uas muaj zoo tes taw txuj ci kawg nkaus li thiab. Yog li ntawd kuv xav lawm hais tias ntshe peb yeej mus nqa tsis tau rab ntaj tooj dub ntawd los li. Thaum tus txiv huab tais zaj dawb hais li ntawd tag, ces Nuj Zaj thiaj li rov qab teb rau tus txiv huab tais zaj dawb hais tias, Txiv huab tais, kuv ntseeg hais tias kuv yuav tsum mus nqa tau rab ntaj tooj dub ntawd los xwb. Yog li no thov koj cia kuv mus. Txiv huab tais thiaj li xav xav nyuag pliag ntshis ntxiv, nws thiaj li rov qab teb rau Nuj Zaj hais tias, Ua li ntawd, yog li no ces kuv mam li tso neeg nrog koj mus thiab. Tab sis ua ntej thaum nej yuav mus, ces kuv qhia kuv tej khawv koob txuj ci rau koj tso, kom koj thiaj li paub siv lub paum zaj dawb uas kuv muab cog rau ntawm koj lub cev. Thaum tus txiv huab tais zaj dawb hais li tag, ces Dej Nag thiaj li hais tias, Kuv txiv, nyob li zaum no kuv thov nrog Nuj Zaj mus thiab nawb. Txiv huab tais zaj dawb kuj hais tias, Ua li ntawd los mas me ntxhais, yog koj yuav mus los kav tsij nrog me tub Nuj Zaj mus thiab, es tej thaum koj thiaj li pab tau nws. Tab sis kuv los yuav tau qhia kuv tej khawv koob txuj ci ntxiv rau koj thiab tso. Ces thaum uas tus txiv huab tais zaj dawb hais li ntawd rau Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd tas lawm, nws mam los mus qhia nws cov khawv koob txuj ci rau Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd, uas yog tau qhia cov khawv koob rau Nuj Zaj, kom Nuj Zaj muaj tsab peev xwm hloov cev thiab yees siv txia los mus ua tau zaj, thiab kom Nuj Zaj muaj tsab peev xwm hu tau dej hu tau nag hu tau hluav taws, nphau tau toj roob hauv pes kom pob liab pes vog, kom ua tau tib yam nkaus li tus txiv huab tais zaj dawb ntag. Ho kuj tau los mus qhia txuj ci thiab khawv koob ntxiv rau Dej Nag, kom nws ho muaj khawv koob txuj ci thiab tshaj lij dua qub tuaj. Ces thaum tus txiv huab tais zaj dawb twb tau siv sij hawm ntau hnub ntau hmo los mus nthuav qhia nws tej khawv koob txuj ci rau Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd tas lawm, txiv huab tais zaj dawb thiaj li tau hais rau Nuj Zaj hais tias, Me tub Nuj Zaj, tam sim no ces kuv tej khawv koob txuj ci kuv yeej nthuav qhia rau koj thiab muab rau koj tas lawm. Yog li no koj sim ua rau kuv saib seb. Ces Nuj Zaj thiaj li txav zog rau nram qhov tiaj, txheev tsuag tsuag ib zaj khawv koob tag nrho xwb, ua cas Nuj Zaj lub cev cia li cig ntsaj thuav cig dawb paug. Nuj Zaj cia li yees siv thiab txia kiag los yog tib tug zaj dawb uas loj heev luaj nkaus cav txoob liab. Tus me dawb paug nplai txaij zees cig hob luaj nkaus ib xib ntxhib khuav, qhov muag liab ploog daj rhuv hlaws hlo luaj nkaus nrig, tus me qhov ncauj rua rav kaum dawb paug dhos nkwb nkaus, tuaj ob rab kub txho paug ncau co nyes ntswj pes lias rau puag pem xwb qwb. Quaj kiag peb suab nrov nrov tag nrho xwb ua rau av deeg daws, ces txawm ya ncaj qha rau puag tim nruab ntug ntswj pes lees peb ncig tag nrho xwb, ua rau ntuj dub nciab cua nplawm ntws nag xob nag cua kom si. Rov qab ya ntswj pes lees peb ncig rov qab, ua rau dej ntas ywb yeev txaws lug sau suv los mus siab tshaj roob zeb roob tsuas, txawm yuav los mus npog txiv huab tais zaj dawb lub nroog tiag tiag li. Ces Nuj Zaj thiaj li tig cev ntswj pes lees peb lwm rov qab, ua rau nthwv dej ntawd mam li sau suv nqig tag nrho. Ces Nuj Zaj ho txawm ya ncaj qha ploj ntais rau tim roob xwb, ua rau av toj pob pob liab pes vog tshiab khwb khiv ntws los mus lawm si laub si lug. Tawm plaws tid los thiab muab nws tus ka tw tib nplawg nce toj, ua rau cov av ntawd rov qab xov xeeb los mus zoo li qub tag nrho. Ces Nuj Zaj mam li yees siv thiab txia rov qab los mus yog neeg. Txiv huab tais zaj dawb thiaj li txawm muab npuaj teg thiab hais rau Nuj Zaj hais tias, Me tub Nuj Zaj, koj kawm tau zoo heev li, thiab zoo nkaus li koj tseem ua tau zoo tshaj kuv lawm thiab. Zoo heev, zoo heev, yuav li ko xwb tau lawm. Ces thaum tus txiv huab tais zaj dawb tau qhia khawv koob txuj ci rau Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd tas lawm, lawv sawv daws thiaj li txawm los mus npaj zoj zeeg. Txiv huab tais zaj dawb kuj npaj tau peb tug tub rog nrog Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd mus thiab. Txiv huab tais zaj dawb thiaj li tau hais ntxiv hais tias, Me tub, Txoj kev uas nej yuav mus zaum no kuv yeej paub hais tias yog ib txoj kev uas phom sij heev. Tiag tiag mas kuv yeej tsis xav kheev tsis xav pub nej mus li, tab sis kuv yeej ntseeg tau lawm hais tias koj yog ib tug neeg muaj zoo tes taw txuj ci, thiab koj yog ib tug uas muaj peev xwm heev, koj yuav tsum ua tau qhov hauj lwm no xwb. Yog li kuv thiaj li tso kuv tus me ntxhais nrog koj mus, es koj ua twb zoo saib ua twb zoo xyuas tiv thaiv nws thiab nawb. Kuv vam thiab cia siab hais tias 15 hnub tom ntej no nej sawv daws yuav tsum rov qab los txog thiab nqa tau rab ntaj tooj dub nrog nej los yam uas tsis muaj kev phom sij dab tsi. Ces Nuj Zaj thiaj li hais tias, ua koj tsaug ntau nawb txiv huab tais Zaj, qhov uas koj tau ntseeg siab thiab tso siab rau kuv, koj tseem nthuav qhia koj tej khawv koob txuj ci rau kuv, thiab koj tseem cia Dej Nag nrog kuv mus thiab. Kuv cog lus rau koj hais tias kuv yuav saib xyuas Dej Nag kom zoo, tsis pub kom muaj teeb meem dab tsi tshwm sim thiab raug rau Dej Nag. Kuv yuav tsum mus nqa kom tau rab ntaj tooj dub thiab coj kom tau Dej Nag rov qab los mus txog tsev xwb, koj tsis txhob poob siab. Thaum uas Nuj Zaj hais li ntawd tag, ces tus txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li txawm muab npuaj Nuj Zaj xwb pwg thiab hais tias, ua li ntawd me tub, tam sim no kuv tsis tshuav leej twg li lawm, kuv tsuas yog tshuav Dej Nag thiab koj lawm xwb. Yog li ntawd ces nej tsuag tsuag mus es tsuag tsuag los nawb, kuv txhawj nej heev li. Thaum uas txiv huab tais Zaj hais li ntawd tag ces Dej Nag thiaj li hais tias, kuv txiv, koj nyob no ces saib xyuas koj tus kheej kom zoo nawb. Kuv yuav nrog Nuj Zaj mus nqa kom tau rab ntaj tooj dub los mus pab thiab tiv thaiv peb lub zej zog, cawm kom tau cov niam txiv laj mej pej xeem, tua kom tau ob txiv tub zaj dub phem ntawd pov tseg, pauj kev ntsim siab rau tij laug. Kuv ntseeg tau lawm hais tias txawm tij laug tuag lawm los yeej tshuav tij laug tus ntsuj tus plig tus huab tus xyw tseem nyob nrog nraim wb, tiv thaiv thiab pab coj peb hau kev mus nqa kom tau rab ntaj tooj dub rov qab los txog vaj txog tsev yam uas tsis muaj kev phom sij. Ces thaum uas Dej Nag hais li ntawd tag, txiv huab tais Zaj Dawb thiaj li hais ntxiv hais tias, ua li ntawd los mas me ntxhais, kuv mam li thov kom koj tus nus tus ntsuj tus plig ho pab tsom kwm nej sawv daws, kom tsis txhob muaj teeb meem dab tsi tshwm sim rau nej ib leej twg li. Ces Nuj Zaj thiab Dej Nag nkawd thiaj li txawm coj kiag tau peb tug tub rog zaj, lawv sawv daws mam li sawv kev taug dej nce toj tuaj mus zom zaws lawm. Nuj Zaj lawv tuaj mus lawm ib hnub tsaus ntuj ntais, ces lawv txawm tuaj txog rau ntawm ntu dej uas yog 5 lub xyoos dhau los mus ntawd. Thaum uas Nyiaj Tsa thiab Nyiaj Vwm nkawd tau muab Nuj Zaj cuam rau hav dej, ces thaum lawv los mus txog rau ntawm thaj chaw ntawd los kuj tsaus ntuj lawm thiab. Yog li no lawv sawv daws thiaj li yuav tau so pw ib hmo kaj ntug tso mam li mus txuas ntxiv. Thaum lawv sawv daws nce zom zaws los mus rau tim ntug dej, Nuj Zaj saib tej chaw ntawd, ces zoo nkaus li yeej tseem pom zim zuag nws txiv uas yog Tub Xob tawm tsam nrog Nyiaj Tsa thiab Nyiaj Vwm nkawd ntag. Yog li lub sij hawm no tau ua rau Nuj Zaj nws nco txog nws txiv heev. Nws tsis paub hais tias xyov tsam no nws niam thiab nws txiv nrog rau nws tus tij laug lawv sawv daws nyob li cas lawm, sawv daws puas noj qab nyob zoo. Ces ua cas Dej Nag saib no Nuj Zaj rov qab ntshaus ntsho lawm. Dej Nag thiaj li txawm ncaj qha los rau ntawm Nuj Zaj thiab hais tias, Nuj Zaj, yog koj tab tom xav txog dab tsi? Cas zoo nkaus kuv saib koj tsis muaj kev kaj siab li. Yog koj muaj kev nyuaj siab dab tsi os, koj puas kam qhia rau kuv? Ces Nuj Zaj thiaj li teb hais tias, Tsis muaj dab tsi thiab os Dej Nag, tab sis mas qhov chaw no ces yog qhov chaw uas puag thaum ub ob tug neeg phem tau muab kuv pov rau dej tshoob los mus ntag. Lub sij hawm ntawd tab tom kuv txiv raws qab tuaj txog, ces ob tug neeg phem ntawd hauv kev tws lawm. Nkawd paub hais tias nkawd yeej tsis muaj tsab peev xwm yuav los mus tawm tsam tau kuv txiv, ces nkawd thiaj li tau muab kuv pav thiab cuam los mus rau tus dej no. Txhawm rau qhov hais tias txawm kom nkawd tuag lawm los kom kuv txiv cawm txhob tau kuv thiab, es seb yuav mob kuv txiv lub siab npaum li twg. Yog li no thaum rov qab los mus txog thaj chaw no, ua rau kuv rov qab pom kuv txiv zim zuag, es kuv nco nco txog kuv txiv xwb os. Kuv tsis paub hais tias lub sij hawm thaum kuv poob dej lawm, es kuv txiv nws los mus nrhiav tsis tau kuv ntawd, xyov kuv txiv yuav tu siab npaum li cas. Kuv xav txog tej no ces kuv nco nco kuv niam kuv txiv kawg nkaus li. Ces thaum Nuj Zaj hais li ntawd tag, Dej Nag thiaj li txawm hais tias, Nuj Zaj, kuv paub hais tias koj nco koj niam koj txiv thiab nco koj tsev neeg heev. Yog li ntawd kuv cog lus rau koj hais tias tom qab thaum peb nqa tau rab ntaj tooj dub los thiab tua tau ob txiv tub zaj dub ntawd lawm, kuv mam li nrog koj mus nrhiav kom tau koj niam koj txiv thiab koj tsev neeg. Thaum Dej Nag hais li tas rau Nuj Zaj kuj ua rau Nuj Zaj kaj siab lawm ntau. Ces Nuj Zaj thiaj li teb rau Dej Nag hais tias, Ua li ntawd los mas Dej Nag, ua koj tsaug ntau nawb, koj yog tus poj niam uas zoo tshaj plaws ntawm kuv nyob rau lub ntiaj teb no. Txhua zaus thaum kuv muaj kev nyuaj siab, thaum kuv muaj kev ntxhov siab, koj yeej yog tus nyob nraim ntawm kuv ib sab, txhawb kuv lub dag lub zog kom kuv muaj dag zog mus lawm yav tom ntej. Yog lub ntiaj teb no tsis muaj koj lawm, ces ntshe lub ntiaj teb no yeej tsis xis rau kuv nyob. Txawm yuav muaj txhiab txhiab pua pua tus poj niam zoo npaum li cas zoo npaum li twg, los yeej tsis muaj ib tug twg yuav los mus hloov thiab pauv tau koj qhov chaw li. Ces nyob li hmo no, lawv sawv daws kuj txawm los mus so ib hmos rau ntawm thaj chaw no. Twb los mus rau tag kis tshiab ntawd, lawv sawv daws mam li rov qab taug dej maj nroos nce toj tuaj mus lawm. Nuj Zag lawv twb tuaj mus lawm tau ob hnub tom qab no ntxiv, ces lawv kuj txawm tuaj txog kiag rau ntawm lub roob hluav taws uas yog muaj tus dab hluav taws plaub txhais tes ntawd lawm ntag. Lawv nyob rau nram no ntsia mus rau pem hauv ntej, ces pom muaj ib lub roob loj loj tas zog nyob rau pem. Lub roob ntawd mas tib lub me dub nciab qhuav qhawv, yeej tsis muaj txog ib tsob nroj tsuag ib tsob xyoob ntoo nyob rau saud li ntag. Ho saum lub ncov ces pom ncho pa lug nplaim taw cig daj rhuv saud tuaj. Tus dej ces kuj txawm ncaj qha mus rau pauv pem taw roob, thiab vim kiag lub roob ntawd ntxeev hlo mus rau sab nraud lawm. Ces ua cas thaum uas Nuj Zag lawv los mus ti nkaus rau ntawm taw roob ntawd xwb, txawm hnov tawg ib teg muaj muaj ceem nrov poog rau pauv saum ncov roob saud tuaj, ua rau av deeg daws, dej ces ntas ntoov txaws txuas dawb vog siab txij nkaus ntsis xyoob ntsis ntoo. Lawv ntsia kiag los mus rau saum hauv roob saud, ces pom pob zeb pob tsua poob dub vog ntog toj saud los lawm ntag. Ua cas txawm pom tawm plaws ib thooj hluav taws cig nplaim daj rhuv luaj nkaus lub hauv roob saud los saud los lawm thiab. Tam sim ntawd Nuj Zag saib zoj tsis tau lawm lauj, cov pob zeb pob tsua poob saud los mas puab dib puab daub dub pes vog, luaj phawv luaj kas tham liab luaj vaj luaj tsev los muaj li. Ces Nuj Zag thiaj li tau nthe nqho lawv tig loo khiav si lam rov qab. Tam sim ntawd ces hnov ib lub suab luag nrov nrov ua rau hav ntxhe ntws hav yeem lug, luag nkig nkuav puag saud tuaj. Nuj Zag lawv khiav kiag los mus rau nram hav zog no xwb ces pob zeb pob tsua poob los mus rau hauv tus dej ces tsis paub hais, nrov plij ploj plij ploj ua rau dej ces txaws pes txuas txaws pes lug dawb pes vog siab txij nkaus ntsis xyoob ntsis ntoo. Nuj Zag lawv khiav kuj khiav maim kuj maim los mus dhau plaws rau nram hav zog no. Thaum uas cov pob zeb pob tsua ntawd poob tag nrho lawm, ces Nuj Zag lawv mam li nres nrees thiab tig loo rov qab los mus rau pem qub qab. Ua cas pom sawv tib tug cig nplaim daj rhuv liab ploog siab txij nkaus cov ntsis xyoob ntsis ntoo ntawd, muaj plaub sab tes. Tus yuav thooj pob zeb los tsis thooj, yuav thooj pob tsuas los tsis thooj, yuav thooj xyoob thooj ntoo los tsis thooj li. Nyob nram no ntsia tuaj mus ces yeej pom nws lub cev ntawd mas cig nplaim daj rhuv xwb, ho nws tej me qhov ncauj qhov ntswg qhov muag ces pom txim taw liab ploog hauv tuaj. Thiaj li txawm rov qab luag ib suab nrov nrov thiab hais rau Nuj Zag lawv hais tias, nej cov ntawm ko yog leej twg thiab nej yuav tuaj mus dab tsi? Nej puas paub hais tias thaj chaw ntawm no yog kuv li? Txhua tus tib neeg uas tuaj txog rau kuv thaj chaw no lawm, ces kuv yeej tsis pub kom ib tug twg dim ciaj sia khiav rov qab li. Thaum uas tus dab hluav taws hais li tag nrho, ces nws txawm rov qab luag ib suab nrov nrov ya plho pem los. Ces Nuj Zag thiaj li ya plho rau nruab ntug thiab ya ntswj pes lees tig cev peb ntxees tag nrho xwb, ua rau cua daj cua dub nplawm ntws ntuj dub nciab nag xob nag cua kom si. Los ua cas tus dab hluav taws ntawd yeej tsis ua cas li, txawm ya ncaj qha los mus rau nram Dej Nag lawv lawm. Ces peb tug tub rog zaj los yog peb tug nab loj loj ntawd thiaj li khiav si lam nrad tuaj mus ua rau dej txawm lug, ncaj qha los mus rau tus dab hluav taws ntawd lawm. Thaum los mus txog ntua rau ntawm tus dab hluav taws ya plho tuaj rau tus dab hluav taws, tus dab hluav taws tib nrig sab xis tuaj mus ua rau ib tug pov rhees rau puag tim hav zoov lawm. Txawm rov qab tib nrig sab laug tuaj mus ua rau ib tug ntawd pov rhees rau sab ntug dej sab tid lawm thiab. Ces mam li los mus tuav nkaus tau ib tug tub rog nab ntawd caj pas. Tam sim ntawd los tus tub rog nab ntawd kuj cev loo nws tus ka tw los mus zuag zog thiab kauv zawm kiag tus dab hluav taws ntawd thiab. Tab sis mas tus dab hluav taws ntawd muaj plaub txhais tes diam lauj. Ob txhais los mus nyem kiag tus tub rog nab ntawd caj pas lawm xwb, ces ob txhais txawm los mus xuas nrig nphawv nphoov rau tus tub rog nab ntawd taub hau, thiab txuag kiag hluav taws ntawm qhov ncauj cig nplaim daj rhuv los mus hlawv tus tub rog nab ntawd, ua rau tus tub rog nab ntawd quaj ib suab nrov nrov qhov ncauj rua ras los mus rau saum ntuj. Ces nws lub cev mam li xoob xuav tso pluav tus dab hluav taws ntawd. Tib lub sij hawm ntawd Nuj Zaj kuj ya ncaj qha rau tim nruab ntug los mus, tab sis mas twb los mus tsis tau txog ces tus dab hluav taws ntawd twb muab tus tub rog nab hlawv kub hnyiab tas lawm. Thaum Nuj Zaj los mus txog ntua, ces nws kuj txawm muab nws tus ka tw tib nplawg fiav si tav toj tod tuaj mus, tab sis tus dab hluav taws ntawd cev loo tes los mus txais nkaus thiab tuav kiag tau, muab Nuj Zaj fiav si pov rhees los mus ntsawm kiag lub pob tsuas nyob rau sab ntug dej tid ua rau lub pob tsuas ntawd tawg dhia dawb pes vog, ua rau Nuj Zaj xyab nqa rau tid lawm. Ces Dej Nag thiaj li khiav si lam nrad los mus ua rau dej txawv txua, Thaum los mus yuav luag txog tus dab hluav taws ntawd, Dej Nag thiaj li txuag kiag dej tuaj mus rau tus dab hluav taws, ua rau tus dab hluav taws ntawd pov rhees rau pem toj zog, nws rov qab txuag kiag hluav taws pem tuaj thiab. Dej Nag thiab tus dab hluav taws nkawd tau siv dej thiab hluav taws los mus sib tawm tsam, tab sis tus dab hluav taws ntawd nws muaj zog dua Dej Nag lawm, ua rau nws cov hluav taws txawm los mus ze zuj zus rau ntawm Dej Nag, ho Dej Nag cov dej ces cia li maj mam thim zuj zus rov qab lawm xwb. Nuj Zag thiaj li ya ncaj qha tid los mus kauv ntswj pes lees tau tus dab hluav taws ntawd, ua rau Nuj Zag sab qab plab ntawd ncho pa lug. Nuj Zag thiaj li txawm muab tus dab hluav taws ntawd pus ploj ntais rau hav dej, ua rau ncho ncho pa thiab pom npau npau npuas hauv tuaj lawm xwb. Tib pliag ntshis pom tus dab hluav taws ntawd rov qab tawm plaws rau ntawm nplaim dej, los mus ob vuag ob vuag pom nplaim taws cig daj rhuv. Nuj Zag rov qab muab tib ntiag ploj ntais rau hauv lawm, rov qab pom tawm plaws rau ntawm nplaim dej tawm yuav tau los tiag tiag li. Lub sij hawm no ces yeej ua rau Nuj Zag sab qab plab ntawd yuav kub hnyiab tiag tiag li lawm thiab lauj. Ho ua rau dej ces ntas ntwb ntoov txaws lug puv ntug nkwb nkaus. Dej Nag thiaj li rau laum ploj ntais rau hauv tus dej tig cev peb ntxees xwb, ua rau tus dej ntawd ces ntaus yis yuav, dej sau nthwv los mus ib thooj loj loj siab siab txij nkaus ntsis xyoob ntsis ntoo, los mus npog nkaus tus dab hluav taws ntxiv. Ces Dej Nag mam li los mus nrog Nuj Zag muab tus dab hluav taws pus ploj ntais rau sab qab av sab hauv, thiaj li mam ua rau tus dab hluav taws ntawd tuag lawm. Ces thaum uas nkawd twb tau muab tus dab hluav taws no tua tuag lawm, lub roob hluav taws uas tseem cig nplaim daj rhuv rau pauv saum ncov saud mam li tuag zuj zus thiab rov qab ncho ncho pa lawm xwb. Thaum uas Nuj Zag tawm hauv hav dej los, nyob rau Nuj Zag sab qab plab ntawd ces txawm kub hnyiab txaij zees, tab sis nws los ua khawv koob tsuag tsuag tag nrho, muab tes so kiag rau xwb, rov qab zoo kiag los mus li qub lawm. Ces nyob li zaum uas lawv tau los mus tawm tsam nrog tus dab hluav taws no, kuj tau ua rau Nuj Zag thiab Dej Nag nkawd tuag ib tug tub rog lawm thiab. Yog li ntawd ces tshuav lawv plaub leeg lawm xwb. Lawv sawv daws kuj mam li rov qab maj nroos taug dej nce toj los mus txuas ntxiv. Nuj Zag lawv los mus tau tsis pes tsawg hnub tom qab no ntxiv, lawv kuj los mus txog kiag rau lub tiaj pob zeb dub lawm. Nyob rau nram no ntsia tuaj mus, ces pom tib tiaj pob zeb dub tsaus nyo ib ncua muag ploj ntais rau puag tid lawm. Koj ntsia ces cov pob zeb luaj qe qaib qe os, luaj nrig luaj taub hau, luaj phawv luaj kav tham liab loj tshaj ntawd los yeej muaj li ntag. Txawb puab dib puab daub dub pes vog nyob rau tom lawv hauv ntej. Lawv yeej tsis paub hais tias xyov lawv yuav mus li cas thiaj li mus dhau lub tiaj pob zeb dub no. Thiab nyob rau lub tiaj pob zeb dub no, txiv huab tais zaj dawb yeej tau hais rau lawv ua ntej lawm hais tias muaj ib tug dab pob zeb dub nyob rau hauv no muaj zoo txuj ci kawg nkaus li thiab, kom lawv tuaj txog ces lawv yeej meem ceev faj, vim tias lub tiaj pob zeb dub no yog ib lub uas cov zaj mus nyuaj heev. Thaum Nuj Zag lawv los mus txog ntua rau tim ntug no kuj tsis pom muaj dab tsi tshwm sim thiab. Ces lawv twb nqis kiag los mus ib nyuag pliag rau lub tiaj pob zeb dub lawm. Cov pob zeb ntau ntau tas zog ces yeej ua rau lawv mus nyuaj nyuaj kawg nkaus. Ua cas thooj txhij tam sim ntawd lawv ntsia kiag los rau tom lawv hauv ntej ib nyuag qho tsis deb tod, txawm pom cov pob zeb sau nthwv los mus ib pawg sawv tsees ua tau kiag ib tug dab loj loj tas zog, tib tug me dub nciab ntshe tseem siab tshaj ntsis xyoob ntsis ntoo, tseem loj dua tus dab hluav taws lawm thiab. Muaj tib lub qhov muag liab ploog nyob rau ntawm hauv pliaj xwb. Nws ob sab tes ntawd tuav rawv ob rab ntaj pob zeb dub nciab ci nplas, kuj txawm luaj ib suab nrov nrov rau tom hauv ntej tod tuaj hais tias, nej cov nyuag ntawm ko yog leej twg thiab nej yuav tuaj mus dab tsi? Nej puas paub hais tias txhua tus tib neeg tuaj txog rau ntawm thaj chaw no lawm, ces yeej tsis muaj ib tug yuav khiav dim thiab tawm tau ntawm kuv thaj chaw no mus li, yuav tsum raug kuv tua pov tseg xwb. Yog li no, nej nkag tau los mus rau ntawm kuv thaj chaw no lawm, kuv yeej tsis pub kom nej ib tug twg khiav dim tawm tau ntawm thaj chaw no mus li ntag. Txawm rov qab luaj ib suab nrov nrov tas nrho, ces khiav tig toog tod los ua rau pob zeb dhia dub pes vog. Nuj Zaj lawv mloog ces ib puag ncig ntawd hnov deeg daws. Thaum uas los mus yuav luag txog rau ntawm Nuj Zaj lawv, ces txawm dhia tib plhaw siab siab rau saud tsa hlo tau nws ob rab ntaj los mus tib ntag rau Nuj Zaj lawv. Tab sis Nuj Zaj lawv kuj tau khiav tag nrho, ces los mus teb rau qhov qub chaw ntawd ua rau pob zeb dhia dub pes vog txawm lug. Pom nws ob rab ntaj ntawd ces tawg ntsoog ntxaws, tab sis thaum uas nws sawv tsees tau xwb ces cov pob zeb rov qab swb zog los mus ua kiag tau ob rab ntaj li qub lawm. Kuj txawm tig loo los mus rau tom Dej Nag. Cov pob zeb ntawd ntau heev thiab nplua heev ua rau Nuj Zaj thiab Dej Nag lawv tsis muaj tsab peev xwm yuav khiav tau ceev li. Ces tus dab pob zeb ntawd kuj txawm rov qab khiav nrov tig toog caum Dej Nag qab. Thaum uas los mus yuav luag txog nws rov qab dhia tib plhaw siab siab rau saud tsa loo nws ob rab ntaj los mus tua Dej Nag. Dej Nag thiaj li txuag kiag dej los mus rau tus dab pob zeb ntawd, los mus teb rau tus dab pob zeb ntawd duav tu nrho, Ces nws thiaj li txawm poob nthav los mus rau cov niag pob zeb thiab ua kiag ib pawg rau hauv lawm. Thooj txhij tam sim ntawd xwb txawm pom pawg niag pob zeb ntawd rov qab swb zog sawv tsees yog kiag tus niag dab pob zeb dua lawm thiab ntag. Ces Dej Nag thiaj li rov qab tib txuag dej los mus. Tab sis niag dab pob zeb tsa loo tes xwb ces cov pob zeb txawm sawv tsees hauv tuaj ua kiag dej lag zeb thaiv lawm. Thaum no txawm Dej Nag yuav txuag dej npaum li cas los yeej txuag tsis tshab daim lag zeb ntawd li lawm ntag. Ces tus dab pob zeb kuj txawm los mus ze zuj zus rau tom Dej Nag lawm. Nuj Zag thiaj li xuas nws tus ko tw los mus tib nplawg rau ib lub pob zeb uas luaj nkaus phawv ntawd, ya plho ncaj qha los mus rau tus dab pob zeb ntawd los mus teb rau tus dab pob zeb ntawd lub cev, ua rau tus dab pob zeb ntawd tawg ntsoog ntxaws txawm txua los mus rau cov pob zeb lawm. Ces Nuj Zag thiaj li tau khiav ncaj qha los mus rau tom Dej Nag. Nuj Zag twb los mus tsis tau txog, cov pob zeb twb rov qab swb zog sawv tsees ua niag dab pob zeb los dua lawm thiab, kuj txawm tsa loo ntag yuav npag los mus tua Dej Nag. Ces Nuj Zag thiaj li txuag kiag hluav taws hlawv tom no tuaj mus. Tus dab pob zeb ntawd tsa loo tes los mus thaiv xwb, ua rau sawv tsees ib daim lag zeb hauv tuaj lawm thiab. Tab sis mas cov hluav taws no muaj zog heev. Nuj Zag los mus hlawv tus dab pob zeb ntawd, ces maum nkaus li koj zes taws hlawv ntab hlawv muv es koj pom cov ntab cov hmuv ntawd poob los mus xwb ntag. Ua rau daim lag zeb ntawd ces rov qab poob zom zaws los mus rau hauv. Tus dab pob zeb rov qab tsa loo tes, daim lag zeb ntawd sawv tsees tuaj. Nuj Zag hlawv kiag tom no los mus ua rau cov pob zeb ntawd rov qab poob zeeg ntshaws los mus rau hauv. Ces thaum no Dej Nag thiaj li hlawv kiag rau sab tod tuaj thiab. Tus dab pob zeb ntawd thiaj li tsa loo tes los mus thaiv, ua rau sawv tsees ib daim lag zeb rau sab tod lawm thiab. Tab sis mas yeej zoo tib yam nkaus li uas Nuj Zag hlawv sab tom no tuaj mus. Daim lag zeb ntawd ces pom sawv tsees xwb rov qab zeeg ntshaws poob rau hauv lawm. Tus dab pob zeb rov qab tib tsa tes ua rau daim lag zeb ntawd sawv tsees tuaj thiab. Ces thaum no ob tug tub rog nab ntawd mam li khiav ncaj qha los mus pab Nuj Zag thiab Dej Nag nkawd. Ib tug kuj txawm los mus tuaj kiag sab pem, ho ib tug tuaj kiag rau sab nrad, txuag kiag hluav taws cig nplaim daj rhuv liab ploog los mus hlawv tus dab pob zeb ntawd thiab. Ces thaum no tus dab pob zeb ntawd nws muaj ob sab tes xwb laus, nws tsuas los mus thaiv tau Nuj Zag thiab Dej Nag nkawd cov hluav taws xwb, nws thaiv tsis tau ob tug tub rog nab ntawd cov hluav taws lawm. Ces ob tug tub rog nab ntawd muab tus dab pob zeb no hlawv tib pliag ntshis xwb, ua rau nws lub cev ntais zaj ntais zuav cov niag pob zeb ntawd poob nrov nrij nrawb los mus rau hauv. Ho Nuj Zag nkawd hlawv sab tod tuaj thiab, ces ua rau ob daim pob zeb ntawd tshab plaws los mus. Lawv plaub leeg thiaj li los mus sib koom txuag hluav taws hlawv tus dab pob zeb ntawd. Tus dab pob zeb txawm yuav sawv npaum li cas los sawv tsis tau li lawm. Nuj Zag lawv muab hlawv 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 ib pliag, ces ua rau cov pob zeb ntawd kub hnyiab liab ploog ncho pa lug, ces mam li zeeg ntshaw ua hmoov tag nrho lawm. Thaum Nuj Zag lawv tau muab tus dab pob zeb no tua tuag lawm, ces lawv sawv daws mam li tawm ntawm lub tiaj pob zeb dub no mus. Lawv los mus lawm ib nyuag tsam ntev zog, lawv mam li tawm dhau ntawm lub tiaj pob zeb dub no, ua rau Nuj Zag lawv cov qab plab to thiab hle tawv liab ploog mus tsis taus li lawm lauj. Ces lawv thiaj li yuav tau los mus so, thiab ua khawv koob rau kom zoo tso mam li mus txuas ntxiv. Yog li Nuj Zag lawv kuj tau los mus so ib tav su rau tim sab ntug lub tiaj pob zeb dub tid, ces Nuj Zag thiab Dej Nag nkawd mam li los ua khawv koob txuj ci rau lawv. Thaum uas lawv rov qab zoo los mus li qub lawm, ces lawv kuj txawm rau siab ntso los mus txuas ntxiv rau pem lub tsev hauj sam tooj dub. Nuj Zag lawv los mus lawm tau tsis muaj pes tsawg hnub tom qab no ntxiv, lawv kuj tuaj txog ntua rau pem lub tsev hauj sam tooj dub lawm ntag. Nyob rau sab pob tsuas tim no ntsia los rau sab pob tsuas tid, ces pom cov ru tsev tshwm dub vog lawm, tab sis mas lub sij hawm ntawd los kuj tsaus ntuj lawm thiab. Yog li no Nuj Zag lawv thiaj li yuav tau so rau sab pob tsuas sab tim no ua ntej tso, es tos kaj ntug tag kis tshiab, Nuj Zag lawv mam li los mus tawm tsam nrog cov dab puav thiab txeeb kom tau rab ntaj tooj dub. Nyob li hmo no kuj txawm yog hmo xiab 15 kiag lawm thiab, yog ib hmo uas lub hli nra nrab tas zog. Thaum Nuj Zag lawv pw los mus tib pliag ntshis, lub hli tawm nto plaws hauv tsua, tus duab qaig hli nra paug los mus ziab thoob plaws lub hav zoov ntawd. Nuj Zag lawv txawm hnov quaj ua rau hav yees lug paub tim lub tsev hauj sam tuaj. Nuj Zag lawv ntsia ces pom muaj peb tug dab puav uas loj heev, tab tom ya tawm tim lub tsev hauj sam tuaj mus nrhiav noj ntag. Hmo xiab 15 no yog ib hmo uas cov dab puav ntawd muaj zog kawg nkaus li. Thaum uas cov dab puav ya los mus ncaj rau ntawm lub hli, Nuj Zag lawv nyob sab tim no ntsia tuaj mus ces pom peb tug dab puav tuaj peb tug ka tw ntev ntev tas zog. Nyob rau ntawm nws tus ka tw pom nco ua ob nkhib thiab. Cov dab puav no ya los mus lawm tib pliag ntshis xwb kuj pom ya hlo rov qab los. Ib leeg kuj nqa tau ib tug tsiaj fiav sawv sis rau ntawm lawv tus ka tw ntawd los mus thiab. Lawv tus ka tw ntawd yog ib tug uas muaj zog heev. Yog hais tias los mus nkaug raug pob zeb pob ca pob ntoo los xij, yeej ua rau qhov uas lawv nkaug raug ntawd ces tawg dhia dawb pes vog xwb ntag. Ho yog hais tias ho los mus nkaug raug neeg nkaug raug tsiaj, yeej ua rau tus neeg los pom tus tsiaj ntawd ces tuag tas siv. Yog li ntawd ces cov phooj ywg, hnov lawm tod kuv yuav los mus tham me ntsis txog ntawm tus dab puav los yog tus xib fwb hauj sam ntawd rau peb tau mloog ua ntej tso, hais tias yog vim li cas es nws thiaj li rhais los mus yog ib tug dab puav li ntawd lawm. Raws li dab neeg hais los mus ces thaum ub tus hauj sam no yog ib tug xib fwb uas muaj zoo tes taw txuj ci heev thiab, tab sis mas lub sij hawm ntawd dab tsov coob heev. Yog li tus xib fwb hauj sam no thiaj li yuav tau mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem rau txhua txhia lub zos. Nws kuj muaj ib co thawj tim uas yog hauj sam thiab, tab sis mas thaum uas lawv los mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem rau qhov ub qhov no, ces tau ua rau nws cov thawj tim ntawd tuag tas lawm. Nyob los muaj ib hnub ces nws kuj txawm los mus txog rau ntawm ib lub zos. Lub zos ntawd ces tsuas muaj thaj tsam li kaum tawm yim xwb. Thaum nws los mus txog rau ntawm lub zos ntawd ces tab tom muaj ob niam txiv dab puav los mus muab cov niam txiv laj mej pej xeem tom tuag tag nrho lawm. Tab sis mas ob niam txiv dab puav ntawd tseem nyob rau ntawm lub zos no thiab. Ces thaum tus xib fwb hauj sam nws los pom, nws thiaj li tau los mus tawm tsam thiab tua nrog ob niam txiv dab puav ntawd. Thaum nws tau muab ob niam txiv dab puav tua tuag tas lawm, ces nws mam li los mus ncig sab hauv lub zos seb puas tseem tshuav cov uas tsis tau tuag. Thaum nws ncig pem hauv zos los mus txog rau nram qab zog, ces pom cov laj mej pej xeem cov niam cov txiv sawv daws ces yeej tuag tas li lawm ntag, pom ntshav liab pes vog rau ib puag ncig ntawd. Nws ncig ncig los mus txog rau ib lub tsev uas nyob rau pauv nram qab zog. Lub tsev ntawd no mas lawv kuj txawm khawb tau lub qhov dej nyob rau nram qab tsib taug thiab. Ces nyob rau ntawm lub qhov dej ntawd no mas txawm muaj ob daim txiag ntoo loj loj coj los mus npog rau lawm. Ua cas nws los mus txog rau ntawm lub qhov dej ntawd no txawm hnov zoo li muaj leej twg nyob rau hauv, hnov zoo nkaus li pheej ua dej nrov nrov hauv tuaj. Ces tus xib fwb hauj sam no mam li los mus tshem ob daim txiag dej ntawd, saib no muaj ob tug me nyuam tub hluas nyob rau hauv. Tus hlob nyaj yuav muaj hnub nyoog thaj tsam li ntawm 15 lub xyoos ntawd lawm, ho tus yau ces ntshe tsuas muaj hnub nyoog thaj tsam li 12 13 xyoos xwb. Ob tug me nyuam no niam thiab txiv kuj txawm muab tau ib lub khub ntoo khi rau ib txoj hlua, dauv nkawd mus nkaum rau lub qhov dej hauv. Tab sis mas zoo qhov hais tias lub qhov dej tsis tob pes tsawg, dej tsuas txij nkawd qhov tso xwb es nkawd thiaj li nyob tau. Ces thaum tus xib fwb hauj sam saib pom li ntawd, ces nws thiaj li kom ob tug me nyuam los yog ob kwv tij ntawd nce los mus rau ntawm lub khub rub nkawd tawm los. Tab sis mas lub sij hawm no cov niam txiv laj mej pej xeem nyob rau ntawm lub zos no raug ob niam txiv dab puav muab tom tuag tag nrho lawm. Yog li no tsuas tshuav kiag ob tug me nyuam los yog ob kwv tij no lawm xwb. Ces tus xib fwb hauj sam thiaj li tau coj ob kwv tij no mus nrog tus xib fwb hauj sam nyob rau pauv tim lub tsev hauj sam tooj dub, thiab nws kuj tau qhia khawv koob txuj ci los mus rau nkawd. Thaum lub sij hawm uas nkawd loj tuaj lawm, nkawd kuj yog ob kwv tij uas muaj zoo tes taw txuj ci kawg nkaus li thiab. Vim yog hais tias tus xib fwb hauj sam ntawd yeej tau nthuav qhia tag nrho nws tej khawv koob txuj ci rau nkawd lawm. Ces lub sij hawm ntawd dab tsov yeej tseem hlob heev na. Dab tsov ces yeej los mus tos thiab los mus tom cov niam txiv laj mej pej xeem ua ntu zus xwb. Yog li no tus xib fwb hauj sam ntawd thiaj li tau coj ob kwv tij no nrog nws mus pab cov niam txiv laj mej pej xeem ua ntu zus rau qab teb qaum teb. Mas nyob li ntawm ob niam txiv dab puav uas tus xib fwb hauj sam tau muab tua tuag tas ntawd nkawd tshuav ib tug ntxhais thiab. Nyob los mus rau ib hnub ntawd ces nkawd tus ntxhais thiaj li txawm rov qab los mus pauj kev ntsim siab ntawm tus xib fwb hauj sam. Ces hnub ntawd los kuj tab tom tus xib fwb hauj sam thiab nrog rau ob kwv tij ntawd lawv yuav npaj mus rau puag nraum ib lub zos Suav. Ces thaum lawv mus txog rau nraum tog kev no kuj tsaus ntuj lawm, lawv thiaj li yuav tau pw ib hmos rau nraud es kom kaj ntug tso mam li mus txuas ntxiv. Ces hmo ntawd tus poj dab puav ntawd thiaj li tau los mus tawm tsam nrog tus xib fwb hauj sam thiab nws ob tug thawj tim. Tab sis mas nyob li hmo ntawd los yog ib hmo hli xiab thiab, ces ua rau tus poj dab puav no muaj zog heev li. Thaum uas lawv sib tawm tsam los me nyuam pliag ntshis xwb, ces tus poj dab puav no kuj txawm los mus tom tau tus tij laug lawm. Ces tus xib fwb hauj sam thiab tus kwv nkawd mam li muab tus poj dab puav tua tau. Tab sis mas lub sij hawm no los tus tij laug kuj raug mob sab lawm. Ces tus xib fwb hauj sam thiaj li tau hais rau tus kwv hais tias, koj tus tij laug los raug mob sab lawm thiab, yog li no ces cia peb rov qab mus tsev xwb. Ces los mus rau tag kis ntawd tus tij laug haj yam mob heev tuaj lauj, tib tug me qhov muag liab ploog qhov muag hlaws hlo, zoo nkaus li ntiv tes ntiv taw twb caws tas lawm. Ces tus xib fwb hauj sam thiab tus kwv ntawd thiaj li tau muab tus tij laug coj rov qab los mus rau nraum lub tsev hauj sam. Ces thaum no tus xib fwb hauj sam yeej paub lawm hais tias Yog nrhiav tsis tau tshuaj coj los mus kho tus tij laug ntawd, ces tus tij laug yeej yuav tsum rhais los mus yog ib tug dab puav xwb xwb li. Yog li tus xib fwb hauj sam thiaj li tau hais rau tus kwv hais tias, koj nyob zov koj tus tij laug na, es hnub no kuv yuav mus nrhiav seb puas tau ib qho tshuaj coj los mus kho koj tus tij laug. Ces nyob li hnub ntawd tus xib fwb hauj sam thiaj li tau tawm tuaj mus nrhiav tshuaj lawm. Ho nyob li ntawm tus tij laug uas raug tus poj dab puav tom ntawd, mas nws cov taug ntawd ces huam ceev heev li. Los mus txog rau thaum yav yuav tav su ntawd xwb, ces tus tij laug tej ntiv tes ntiv taw twb nrho ua rau tas lawm. Nyob rau ntawm lub qhov ncauj ces twb tuaj plaub tug kaus dawb paug ntse ntsuav lawm ntag, ho nws lub qhov muag ces tib lub me liab ploog lawm xwb. Ces ua ntej thaum tus xib fwb hauj sam yuav tawm tuaj mus nrhiav tshuaj, ces yeej tau muab tus tij laug uas raug tus poj dab puav ntawd tom kaw cia rau hauv lub tsev, thiab hais kom tus kwv nyob rau sab nraum no zov xwb. Yeej hais rau tus kwv hais tias txawm tus tij laug yuav quaj yuav qw yuav phov li cas hauv tsev tuaj, los kom tus kwv ib leeg xwb ces nws tsis yeem mus qhib qhov rooj saib. Tab sis mas los mus txog rau lub sij hawm thaum yav tav su ntawd, ces tus tij laug no yeej nrab neej nrab dab lawm xwb. Nws tej me ntiv tes ntiv taw ces yeej nthawv rau tas, qhov ncauj los yeej tuaj kaus dhos nkwb nkaus. Nws lub cev maj mam pib hloov pauv pib rhais yuav los mus ciaj ua dab puav. Ces thaum no ua rau nws ob sab tis nraum dab qaum pib tshwm tuaj los pob, ces ua rau nws qhov nqaij ntawd ntuag thiab mob heev lauj. Yog li ces nws thiaj li quaj thiab qw phov sab hauv tsev tuaj mas pig pig poog poog xwb. Lub sij hawm no tus kwv nyob rau sab nraud nws mloog tsis taus li lawm. Xyov yog ua li cas rau tus tij laug lawm ua cas tus tij laug yuav quaj thiab qw phov heev npaum li ntawd. Ces tus kwv thiaj li txiav txim siab qhib qhov rooj nkag los mus saib. Tab sis thaum nws qhib kiag yuav luag tau qhov rooj ntawd no ua cas txawm cia li ntsiag txiaj ntsiag to lawm, tsis hnov ua suab sab hauv tsev tuaj li lawm ntag. Ces tus kwv los nws kuj xav hais tias ua cas puag ta ntawd kuv tus tij laug qw heev ua luaj li, es tsam no ho ntsiag lawm thiab, tsam ib ntsis yog kuv tus tij laug ua li cas lawm. Ces tus kwv kuj txawm qhib tsuag tsuag tau kiag qhov rooj nkag plho los mus txog rau tsev no ua cas du lug xwb tsis pom tus tij laug li lawm. Ho nyob rau tej kaum vaj kaum tsev mas yeej tsaus nyo xwb na. Tus kwv kuj txawm xam ncig pes lees rau ib puag ncig ntawd, ntsia kiag los mus rau tim ib sab phab ntsa no ua cas pom tus tij laug nplaum tib pob rau tid. Khaub ncaws tej ces muab dua hle ntuag tag yeej ua sab ua sua. Ho tus tij laug ces tsis yog tij laug li lawm na, ob lub me qhov muag hlaws hlo liab ploog tuaj plaub tug kaum dawb paug ntse ntsuav, tuaj ob sab tis loj li loj nyob rau ntawm dab qaum, qhov ncauj rua ras tid los mus rau tus kwv xwb. Ces thaum no ua rau tus kwv yoob tas lauj, nws twb tsis nco qab faj xyov yuav ua li cas. Tus tij laug txawm tib plhaw ya plho tid nrov fwj ceev li ceev los mus nplaum nkaus tau tus kwv. Ces nkawd kuj txawm sib mos kauv pes ntxees los mus ob peb nyuag ntxees xwb. Thaum lub sij hawm no tus tij laug ntawd nws rhais los mus yog ib tug dab puav, mas yog ib tug uas loj thiab muaj zog heev li lawm. Ces tus kwv yeej mos tsis yeej tus tij laug li ntag. Tus tij laug kuj txawm mos kiag tau tus kwv thiab los mus npawv nkaus tau tus kwv ib sab xub pwg ntawd, muab tus kwv fiav sawv sim ob peb teg pov rhawv rhees xwb, ces ua rau tus kwv ntawd cia li tsis nco qab kiag lawm thiab lauj. Yog li nyob li ntawm tus xib fwb hauj sam, hnub no nws mus nrhiav tshuaj, ces nws kuj txawm mus ib hnub twb yuav tsaus ntuj tiag tiag nws mam li nrhiav tau tshuaj. Ces thaum nws rov qab los mus txog rau tom lub tsev hauj sam, twb yog ib tag hmo ntawd lawm. Hmo ntawd yog ib hmo lub hli nrov nrov tas zog. Ces thaum tus kwv raug tus tij laug muab tom tas los mus tsis ntev ntawd xwb ces tus kwv twb rov qab xeev los ua tib tug me qhov muag liab ploog ho ua pa hawv huav ua pa suj soos, zoo li twb tsis tshua yog neeg lawm thiab. Yog li no ces nyob li hmo no yog ib hmo uas hli nra heev, cov dab puav no mas yog hli xiab ces lawv muaj zog heev na. Ces tus kwv no tseem rhais los mus yog puav sai tshaj tus tij laug lawm thiab. Thaum lub hli tawm kiag tus duab qaij hli nra paug los mus rau ntawm lub tsev hauj sam ntawd xwb ces tus kwv no twb rhais los mus yog ib tug dab puav loj npaum nkaus li tus tij laug lawm ntag. Thaum tus xib fwb hauj sam rov qab los mus txog rau ntawm lub tsev hauj sam, nyob li hmo no ua cas tsaus ntuj tsaus teb nti tsis pom taws teeb qhov twg li. Ua twb zoo ntsia no pom cov me nyuam puav ya sib nrhav los mus rau pem lub tsev hauj sam lawm. Ces tus xib fwb hauj sam twb poob siab nthav thiab xav zoj hais tias tsam yog tus tij laug ciaj ua dab puav thiab los mus ua phem li cas rau tus kwv lawm. Ces thaum tus xib fwb hauj sam los mus txog ntua rau pem lub tsev hauj sam xwb, ua cas pom dub hnyoo ploj loog rau saum tus duab qaij hli los mus. Tus xib fwb hauj sam tsa loo hau los mus saib ces tib tug dab puav mas loj thiab tsis loj ya tib tug me ntxoov nyos tib tug me txho paug los mus rau ntawm tus xib fwb hauj sam lawm. Txawm los mus mos yos thiab tawm tsam nrog tus xib fwb hauj sam. Thaum no ces tus xib fwb hauj sam paub zoj hais tias tus no ces tus tij laug lawm ntag. Ua cas thooj txhij tam sim ntawd xwb, hnov yam ncaj qha nrov fwj hauv tsev tuaj thiab. Ces tus txiv huab sam mam li tig loo los mus saib no twb yam tib tug loj tsis loj ntxoov nyos tod tuaj txhos paug lawm thiab lauj. Ces thaum no tus txiv huab sam paub hais tias tus tod ces ntshe yog tus kwv lawm thiab lauj. Yog li ces tus txiv huab sam thiaj li tau los mus tawm tsam nrog nws ob tug thawj tim los yog ob kwv tij ntawd, lawv sib tawm tsam sib ntaus sib tua los mus tib nyuag pliag zoj xwb. Lub sij hawm no ob tug dab puav ntawd los loj heev thiab yog yav tsaus ntuj yog ib hmo hli xiab, ob tug dab puav no muaj zog heev thiab. Tsis tas li los tus xib fwb hauj sam nws tej khawv koob txuj ci, nws twb tau muab nthuav qhia ob kwv tij no tas lawm. Yog li thaum uas nkawd rhais los mus yog ob tug dab puav no mas nkawd tseem tshaj lij tshaj qub lawm thiab. Ces thiaj li ua rau tus xib fwb hauj sam no los mus tawm tsam tsis yeej nkawd. Txog thaum kawg ces nkawd thiaj li muab tus xib fwb hauj sam no tom tau lawm.